Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo mmawa uno muli ndine Austin Kachpeya, koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Blantyre Water Board lati lipitiriza kupereka madzi aukhondo komanso kuonjezera mphamvu yopereka madzi m'madera osiyanasiyana. Boma lalimbikitsa akatswiri ochita kafukufuku ndi luso la makono kugwiritsa ntchito ukadaulo wawo kupeza njira zokhazikika kumavuto omwe dziko lino likumana nawo. Ndipo boma lati posachedwapa liyamba ntchito yopeza makontraktala okonza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka Ukaronga. Bungwe la Blantyre Water Board lati lipitiriza kupereka madzi aukhondo komanso kuonjezera mphamvu yoperekera madzi m'madera osiyanasiyana a mu mzindawu. Mkulu wa bungweli a Yeremiya Chihana wanena izi ku Ngolode m'boma la Chiradzulo pamene anayendera likhubu la Water Supply Plant pamodzi ndi kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi. Zambiri mulipotili la Nixon Malemya lomwe akuwerenga ndi Themba Mwale. Achihana ayamikira boma la India chifukwa chothandiza popereka madzi aukhondo kuchokera ku Chiradzulo, ndipo ati ntchito iyi ithandiza kwambiri kuonjezera madzi m'madera ena boma la Blantyre. Malawa ndi malo ofunikira kwambiri. Madzi alishire iliva madzi kutabere ku Blantyre kumaoneka mpaka kwambiri chifukwa kumakweza mtunda. Pamene kuku mtunda wake ndocheka maso malo amene kuchokera ku Sheliva tukanira kufika ku Kulimbe Bangu Mpingo kunokuti tikakothekera kufika ku Mpingo. Kubera kwa kazembe wako India kutofunika kwambiri kome chizamba wana anatithandiza project iyi ya ku India. Komanso aonekesasa kuti ni president wa Profesa Arthur Peter Mutharika kuna zasegureti mu October 2019 koma abweraso pano chiri kuziwa kuti abweresa kupangirwa mpingo wanje. Koma ifeyo chito simunanga tithandize chikaotheka kwambiri koma project iyi nechitakanisa kuboma la India government. Ifeyo othokoza kwanza kwa ku India kuzera mwakazembe wa ku India kuti anatithandiza mpingo wa Malawi kuzikhala ndi mazabwino. Kubwera kwawo ndipangisa chivundikiso kuti kusokolo kulisogera. Kazembe wa dziko la India ku Malawi Amaralam Guja wati boma la India lipitiriza kuthandiza ntchito za chitukuko cha madzi ku Malawi mogwirizana ndi boma la Malawi. Likhubu la Water Supply Plant inayamba kugwira ntchito mu 2019 italandira ndalama kuchokera ku boma la India. Pulojekiti imapereka madzi malita 20 million pa tsiku kwa anthu pafupifupi 35,000 m'madera a Machinjiri, Bangwe, Limbe, Mpingwe ndi Kachere. Ofesi ya kazembe wa dziko la Iceland kuno ku Malawi yati ndiyokhutira ndi ntchito yosintha miyoyo ya amayi achichepere yomwe bungwe la Go Fund a Girl Child likugwira mdera la mfumu yayikulu Bwana Nyambi m'boma la Mangochi. Mmodzi mwa nthumwi zochokera ku ofesi a Katra Peters anena izi atayendera zina mwa ntchito zotukula amayi zomwe bungweli likugwira ndi thandizo lochokera ku ofesi ya kazembe wa ku Iceland. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Patatha miyezi yochepa magulu a amayi achichepere atalandira ndalama zochitira ntchito za malonda zosiyanasiyana zotukulira miyoyo yawo pachuma mdera la mfumu yayikulu Bwana Nyambi m'boma la Mangochi. Tsogolo la amayiwa layamba kuoneka pamene ena tsopano akukwanitsa kusoka zovala ataphunzira lusoli, pamene ena akuweta mbuzi pokonzekera kukhala odzidalira pachuma. Polankhula atayendera gulu loweta mbuzi la Nangapoche komanso Jeramu yomwe ikuchita zosokasoka mderalo, mmodzi mwa akuluakulu aku ofesi ya kazembe wa dziko la Iceland kuno ku Malawi a Katra Peters wati ndi okondwa ndi chisankho cha ntchito zotukula miyoyo chomwe amayiwa asankha, chomwe anati chili ndi kuthekera kosintha miyoyo yawo komanso ndi chokhazikika pamene akuphunzira kukhala odzidalira. Mmodzi mwa asungwana omwe akupindula nawo pa maphunziro osoka zovala, Hilda Milanzi, yemwe gulu lake linalandira ndalama zokwana 6 million kwacha mgawo loyamba la ndalama zomwe akuyembekezeka kulandira, wati tsogolo lake layamba kuoneka pamene tsopano wayamba kukwanitsa kusoka zovala zomwe zidzamuthandize
kukhala ndi chochita pa moyo wake. Moyo umene tinalili limasauka chifukwa choti mamuna amene anandipasa mwanayo anandithawa. Panopa ndikukwanitsa china chilichonse kutsoka. Pothirapo ndemanga pa ntchito yomwe bungwe la Go Fund a Girl Child likugwira, yomwe ndi ya ndalama zokwana 70 million kwacha, zomwe ndi pafupifupi 34,740 euros, mkulu wa bungweli Prudence Chavula wayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa anthu akudera, kuphatikizapo makolo a asungwana omwe ali m'maguluwa. Taona zazikulu kwambiri zimene akuchita atsikanawa zili mndondomeko yake mmene zilingalira kumambiriro, komanso akupanga malingana ndi mmene anasankhira ma business awo, adaphunzitsidwa kuti ma business mapanga motani. Taona amene akupanga ngati za ulimi wa mbuzi kuti agula ndithu khola apanga ayambapo endani masomphenya awo kuti kubwera kwazitha kugulitsa angakhalenso mwina kumapatsana zikamaberekana kuti banja lina lililonse litokhala ndi mwina mbuzi zoti zitha kuwathandiza pa nkhani zachuma pa khomo pawo. Kubweranso kuno kwa Jiramu tionanso atsikana akusoka, atsikana ambiri kwa Jiramu kuno ndi atsikana oti ali ndi ana ali pakati pa zaka 15 to 19 koma ali ndi ana ambiri, ena amapita sukulu ena sapita sukulu. Nde kuti tichepetse mavuto awo tikaphunzitsa kusoka, owichi kusoka kuja ndi chinthu ena kuti chimatenga nthawi and akaphunzira luso lija akhala kwa nthawi yayitali. Pakadali pano gulu la Nangapoche lili ndi mbuzi 15 zomwe zikuyembekezeka kubweretsa phindu pakatha chaka chimodzi, ndipo asungwana omwe akuphunzira kusoka akuyembekezeka kuti aliyense akhala ndi makina osokera zovala kuti adziwathandiza kupeza ndalama pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku akamaliza maphunziro. Nduna yoona zamphamvu ndi migodi a Jean Matanga yalimbikitsa katswiri ochita kafukufuku ndi luso la makono kuti adzigwiritse ntchito ukadaulo wawo kupeza njira zokhazikika ku mavuto omwe dziko lino likumana nawo pokwaniritsa masomphenya achitukuko. Amatanga alankhula izi potsekulira msonkhano wachitatu wa ophunzira a engineering pa sukulu ya Kachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS mu mzinda wa Blantyre. Ruth Chinangwa andi zambiri. Polankhula pa msonkhanowu Amatanga anati boma ndilokhutira ndi momwe sukuluyi ikupititsira patsogolo ntchito za luso la makono. Ndunayi inatsindika kufunika kuti sukulu za Kachenjede, boma komanso makampani agwirane manja poonetsetsa kuti mfundo zachitukuko pa ntchito zomangamanga, migodi komanso luso la makono ndi zogwirika. Nthawi tsopano yafika kuti ife ngati boma tifuna tipereke support yokwanira kwa masukulu athu azaukadaulo kuna kuti apange ndithu zinthu zoti tizitha tokha kumalawi kuno kumazidalira kumagula tokha. Zamangulu za machini ziti zonse tizigula kunja. Kumalawi kuno kuti masukulu athu ali ndi nzeru zambiri, apanga ma research osiyanasiyana. Komano mwina kapena sitinathe kuti tigwire ntchito limodzi, ma university ndi ifeyo aboma kuti tipititse patsogolo nkhani yakupanga zinthu m'dziko mwathu muno. Ndiye matsimikizira kuna kuti panopa boma athu la Malawi tifuna lipereke ndalama, laperekapo kale about 3 billion ku sukulu imeneyi, komanso ipitiriza kuthandiza kuna kuti apitirize ndithu kusula nzeru kuti zinazi titha kumazipangira tokha tisamangoda chilichonse kuchokera kunja. Ndunayi inakhazikisanso buku la sukuluyi lomwe muli ntchito zosiyanasiyana, ndipo wachiwiri kwa chancellor wa MUBAS Associate Professor Nancy Chitera akulongosola zambiri za bukuli. Mene mumu tikunikira zinthu zimene pachizungu timati practical, zinthu zogwirika zona kuti munthu akhoza kuona kuti zimene zachokera mu research, zimene zachokera mu kafukufuku muja ma areas ake amene wawa onena kuti kodi dziko lathuli tingalithandize bwanji, lingapite patsogolo bwanji mokhudzana ndi engineering. Tikati engineering iyo pali ma areas osiyanasiyana, kaya tikamba za zomangamanga, kaya tikamba za misewu, tikamba za manyumba, tikamba zinthu zonse zokhudzana ndi engineering zija zili mmene mumu. Mmodzi mwa akuluakulu omwe anayitanidwa ku msonkhanowu, Professor Innocent Musonda, asukulu ya Kachenjede ya Johannesburg ku South Africa, auza MBC kuti maiko amu Africa ali ndi kuthekera kokwaniritsa masomphenya achitukuko kupyolera ku ndalama zomwe amapeza pa iwo okha posadalira thandizo lakunja, pokhapokha
atakhazikitsa mfundo zabwino zothandizira ndondomeko zakayendetsedwe kachuma. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi mainjiniya, ophunzira komanso akatswiri ochita kafukufuku pa ntchitozi ndi thandizo la ndalama zochokera ku Egenco, Eskom, Macra komanso Construction Industry Regulatory Authority CIRA. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Bata labwerera m'maboma a Nsanje ndi Chikwawa kutsatira boma litalowelerapo pophunzitsa anthu zakuyipa kutengera lamulo m'manja mwawo. Mbuyomu masiku apitawa anthu ena maboma awiriwa amanena kuti ziwalo zawo zobisika zasowa. Phungu wa nyumba malamulo kumwera kwa boma la Chikwawa a Elias Kalimu anati tsopano anthu akuchita ntchito zawo zamalonda komanso akukhala mopanda mantha. Zambiri mulipotiri. Akarimu anati nkhani zokhuza kusowa kwa ziwalo zobisika za abambo zomwe anthu ena amafalitsa zinabweretsa mantha komanso kusokoneza ntchito za malonda kwa anthu okhala maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Iwo anati pakadali pano bata labwerera ndipo anthu akuchita ntchito zawo za malonda komanso kugwira ntchito zosiyanasiyana mopanda mantha. Ine ndifuna kuthokoza kwambiri boma ya mtsogoleri wa dziko lino Profesa Asapita Mutharika chifukwa cha ntchito yayikulu imene agwira. Pachiyambi anatumiza apolisi motsogozedwa ndi ofisi ya Inspector General, taonapo a Deputy Inspector General kugwira ntchito kubwera okha, komanso sanasire pompo mpaka na nduna zokwana 5 zabweranso kushire vale kuzapereka awareness, kuzatsindika komanso kuzagwira ntchito ndi magulu osiyanasiyana, mafumu, ife andale, amipingo, a business ndi anthu ena. Tikunena pano ntchitidwe imeneyo watha kulibenso. Ndefe tikuthokoza kwambiri boma pa approach imene yatenga. Ndipo mawu ake mmodzi mwa anthu omwe amayankhulako ku nkhani za ndale komanso za chuma mdziko muno Amavuto Bamusi wayamikira boma chifukwa chochita machawi poonetsetsa kuti nkhanizi zatha. Abamusi anati momwe boma lagwirira ntchito pofuna kuthana ndi ntchitidwewu zathandiza kuteteza miyoyo ya anthu komanso kuthana ndi ntchitidwe ofalitsa uthenga wabodza. Chilinganizo chomwe chachitika ku chigwa cha Nsanja Shire, kulowa Shire, kumene nduna zingapo ndithu zinatengana ndi kukapangisa msonkhano kulankhula anthu kumeneko, ndi chilinganizo chofunika kuchiyamikira kwambiri. Pamenepa boma pofunika kulitamandira chifukwa izi sizichitika kawirikawiri kuti nduna zingapo kutengana pakamodzi ndi kukawalankhula anthu pakanthawi kamodzi. Komanso powonjezera yapo izi kusonyeza mgwirizano ochokera ku magawo osiyanasiyana a boma, ku madepartment komanso masekita osiyanasiyana a boma amene apereka mauthenga ogwirizana ndi ntchito zosiyanasiyana zimene amagwira maunduna mwawomo. Zimenezi zikuthangatiranso kupereka uthenga ofuna kutsutsana ndi mchitidwe wa uchiwembu umene wakhala kuchitika ku Chikwawa, ku Nsanje, komanso powonjezera yapo njira zimene boma lakhala ligwiritsa ntchito polimbana ndi mkhalidwe umenewo ndi njira zofunika kuziyamikira chifukwa ndikaganizidwe katsopano ofuna kuti uthenga uperekedwe momveka bwino anthu onse osangoti okhala ku Nsanje ndi Chikwawa okha komanso ku dziko lonse la Malawi. Mwachitsanzo tinaona ndithu mmene ndunazi zinakakumana ku Nsanje kuti panalinso masewera a mpira. Zimenezi zabwino zimenenso zimathandizira kuwakokosa anthu kuti mauthenga akamaperekedwa okhuzana ndi mchitidwe wolimbana ndi mkhalidwe osakhala bwino uthenga uja umamveka bwino. Masiku apitawa nduna ya zachitetezo cha mdziko apita Mukhito inatsogolera nduna zinayi maboma a Chikwawa ndi Nsanje ngati mbali imodzi yophunzitsa anthu kuti asamatengere malamulo m'manja mwawo ndipo azitsatira malamulo komanso pazikhala kukambirana pamene pagwa zovuta. Nkhani yomwe pakadali pano zadziwika kuti ndi bodza chabe yokhuza kusowa kwa ziwalo zobisika za abambo yachititsa kuti anthu okwana 3 aphedwe m'boma la Chikwawa ndi Nsanje, ndipo pakadali pano anthu oposa 80 omwe akuwaganizira kuti adachita izi anamangidwa. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya. Bwanji tionenso mitu yake. Bungwe la Blantyre Water Board lati lipitiriza kupereka madzi aukhondo
komanso kuonjezera mphamvu yopereka madzi m'madera osiyanasiyana. Boma lalimbikitsa akatswiri ochita kafukufuku ndi luso la makono kugwiritsa ntchito ukadaulo wawo kupeza njira zokhazikika kumavuto omwe dziko lino likumana nawo, ndipo boma lati posachedwapa liyamba ntchito yopeza makontraktala okonza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka ku Karonga. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Boma lati posachedwapa lilengeza ntchito yopeza makontraktala okonza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka ku Karonga. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP ku chigawo cha Kumpoto, yemwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga a Japi Mhango, yanena izi kuuliwa m'boma la Karonga pamwambo oyambitsa misonkhano yokopa anthu ya chipanichi pokonzekera chisankho chapadera ku wodi ya Chilumba. Rudoviko Nyirenda wafika ndi ripoti. Poyankhula pa msonkhanowu, Mhango ati boma motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ladzipereka kuthana ndi mavuto a misewu omwe dziko lakhala likumana nawo chifukwa chakulekerera kwa zaka zambiri. Iwo anatinso posachedwapa boma lilengeza ntchito yofuna makontraktala okonza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka ku Karonga. Ntchitoyi ikuyembekezeka kuchitika magawo atatu. Pa nkhani yokonza misewu ya fumbi mdziko muno, Mhango anati boma liwonetsetsa kuti magiredala akupezeka m'madera onse mdziko muno, ndipo ati ku Chilumba ndi amodzi mwa madera omwe misewu ina ya fumbi yakonzedwa kale. Profesa Arthur Peter Mutharika adati lamula kununa wathu kuti misewu yonse mdziko muno imene yaonongeka chifukwa choti boma lapita lija sili makonza tikonzenso. Ntchito imeneyi inayamba milungu itatu yapitayo, choncho makontrata pano ali paliponse kuti tiyambenso kukonza misewu. Misewu imeneyi si yatala yokha iyayi, yatala komanso ya madera imeneyi yopanda tala. Chifukwa chake pano maona kunoko bwera greda yamba kupala, cholinga chake chokuti misewonso tikonzenso kuti anthu magalimoto anthu azina misewu yabwino. Wasambo nayamikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chothana ndi mavuto ena omwe anthu mdziko muno akhala akumana nawo zaka zaposachedwapa. Mmene anthu nanenera tasangalala ngati anena kuti akatikonzera msewu ndiye kuti iyayi taona kuti iyayi a president ifeso autiona ngati ndi dera labwino. Pakadali pano chipani cha DPP chapempha anthu a muwodi ya Chilumba kuti adzavotere woyimira chipanichi Wilson Dyson Mzumara pa chisankho cha ukhansala chomwe chidzachitike pa 30 June chaka chino. Chisankho chapaderachi chidzachitika kutsatira imfa ya yemwe anali khansala wa wodiyi pa 23 Marichi chaka chino. Rudoviko Nyirenda, MBC Karonga. Dziko la Malawi akuti likuchita bwino pa ntchito yoyeserera kuchulukitsa mbewu ya thonje pomwe kafukufuku wa ntchitoyi ali mchaka choyamba. Nduna zaulimi wanena izi kumalo ochitira kafukufuku kuchitala m'boma la Salima, komwe bungwe la AICC mogwirizana ndi boma akuchita kafukufuku ochulukitsa mbewu ya thonje. Austin Fukula andi zambiri. Mkulu woona ntchito za kafukufuku mu nduna wa zaulimi Grace Kaudzu wati boma likuchita chotheka kuti ulimi wa thonje uyambe kuyenda bwino komanso zibweretsa ndalama zakunja zochuluka. Thekera kulipo tili nazo mbewu zovomerezeka, mbewu zabwino zimene alimi athu angachulukitse ndi kulima thonje limene tidzatha kuperekera kwa anzathu ena amene amagwiritsa ntchito thonje popanga zipangizo zosiyana-siyana kapena ma products osiyana-siyana, kuyesayisa njira zosiyana-siyana kuti kalimidwe kamene katathandiza alimi athu kupeza zochuluka komano ndi kupeza phindu pa ulimi umenewo kuti tikathe ngati dziko kuchepetsa kubweretsa zinthu zakunja. Bungwe la AICC lati mbewu ya thonje yatsika mdziko muno kuchoka pa matani 100,000 zaka zambuyomu kufika pa matani 6,000 mu chaka cha 2024. Mkulu wa bungwe la We Effect kuno ku Malawi
a Esther Chirwa ati nchifukwa chake akuthandiza AICC pa ntchito yochulukitsa mbewu ya thonje mdziko muno. Ambiri anangobwerera mbuyo ndiyeno chifukwa chake tatengapo mbali kuti mwina tiyesese kugwirizana nawo anzathu aboma kuti mbewu izipangidwa muno Malawi ilimidwe mwina idzakhala yopezekeratu. Motero ndi chiyembekezo choti ambiri amene akubwerera mbuyo makamaka alimi monga azimayi ndi achinyamata nawonso adzakhala ndi chidwi kutengapo mbali kwambiri kuti alime mbewu ya thonje. Ndipo mmodzi mwa alimi a thonje a Lapson Zidana ati mbewu ya thonje ikudula mpaka kufika 74,000 pa kilo imodzi. Vuto la mbewu muno Malawi ndi chipsinjo chachikulu kwa ife alimi athonje. Ndipo mukadzionena kuti kuchepa kwa alimi athonje muno Malawi problem yayikulu ndi mbewu. Chithunzithunzi chimene ndachiona kumene kuja ndikutha kukhala ndi chikhulupiriro ndi chitsikimizo chonena kuti thonje libwerera pakutha zaka zitatu thonje likhazikika m'Malawi monsemo kuchokera pamene paja. Ntchito yoyeserera kuchulukitsa mbewu ya thonje yomwe ikuchitika ku Chitara Research m'boma la Salima komanso kumakoka m'boma la Somba ikuyembekezeka kufika kumapeto pakatha zaka zitatu, ndipo akadzavomereza ndiye kuti alimi athonje azidzapeza mbewuyo pa mtengo wotsikirapo. Austin Fukula, NBC, Salima. Konsolo ya mumzinda wa Lilongwe yati ili ndi chiyembekezo kuti anthu ochita malonda pa msika wa Wakawaka ku area 36 atsatira zomwe anauzidwa kuti asamuke kupita ku msika watsopano omwe boma linamanga potsatira kugumula kwa msikawu mawa walachisanu. Othandizira mneneri wa konsoloyi Aketi Chintu ayankhula izi potsutsa zomwe mavenda ena amanena zoti pali chiletso choti msikawu asawugumule. Emmanuel Chikonso wadza ndi nkhani yonse. Itangotha ntchito yogumula msika wa Wakawaka, nkhope zambiri zinaoneka zokhumudwa, zina zosamvetsetsa chomwe chikuchitika, ndipo ena anali okwiya. Ena mwa ochita malonda anati amayembekezera kuti pakhala chenjezo lomaliza. Mayi Mereza Gwazatha, omwe ndi mmodzi mwa wapampando wa mayi mu msikawu, anati pali chiletso kuchokera ku bwalo la milandu ngakhale konsolo yatsutsa mphekeserazi. Wangani yathu irabwa nkhano da tikambirane nawo anatipatsa notice kuti malire pa 1 year blow komano panali zimene zinayimitsa ndi Paris plan isamuke nini kuti msiselo mato tika unyuko kana pesa koma sana kuza jina video sina mudawa kuti zimitaona ngati bizo panopo ndipite mtengo ogwira kufuka ndalama zose mnakodera kabuni ndekuti apa ndalama zose zadani zaonongeka andifokuzira kwambiri maika nakuita ndizafuna pasika pano anthu mabanja ambiri amamangika kuchokera pasika pano ndipo anthu ambiri madali asika uno koma fone onsana peka onini takumbuka kwambiri manga ndikuzibalira. Gulu la anthu lomwe amati ndi lokwiya linayamba kutseka msewu ndi kubweretsa mpungwepungwe zomwe zinachititsa kuti apolisi alolerepo kudzakhazikitsa bata. Komabe mneneri wa konsolo ya mzinda wa Lilongwe Aketi Chintu ati ganizo logwetsa msikawu labwera potsatira zokambirana ndi amalonda awa komanso machenjezo ochuluka woti apite kumalo atsopano omwe ali ku bypass. Achintu ati chiyembekezo chawo nchoti amalonda awa atsatira malamulo ndi kulowera kumalo ovomerezeka. Ndithu kutsimikizirani kuti panalibepo chiletso china chilichonse. Ine nkhani inapititsidwa khoti ndipo ndi akhoti omweyo anena zokuti palibepo chifukwa choperekera chiletso kuti msika upitirire chifukwa kuti malo omwe pali msikawo pamakhala chipwirikiti komanso unalowa malo kuti ndi malo oyenekera kuti padzadusepo msewu wa M1. Malinga ndi Lilongwe City Council, msika wa Wakawaka umayika pa chiopsezo anthu cha ngozi za pa msewu kamba kuti uli pamalo omwe ndi osavomerezeka mphepete mwa msewu wa M1. Emmanuel Chikonso, NBC, Lilongwe. Munkhani za masewero, mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM a Fleetwood Haiya wapempha thandizo ochuluka ku masewero a mpira wa atsikana kuti upite patsogolo. Timu yayikulu ya dziko lino ipikisana nawo ku mpikisano wa mayiko a muno mu Africa mwezi wa Julayi. Haiya afotokoza. Mbuyo mumwina sitima yankhula kwambiri kapena sitima yang'ana mapartners kwambiri chifukwa chonena kuti ambiri samakhulupirira mpira wa atsikana. Komano tinazitengera patoka kudzera mu chithandizo cha FIFA
ndi anthu ena ndi cholinga chonena kuti tiufikise ponena kuti anthu akamaona mpira wa atsikana kuno Malawi akaonetse kunena kuti ayi atsikana athu akuyikapo chidwi kotero kuti anthu akaone kunena kofunikira kuti tikathandize atsikana amenewa kuti akakwanirise maloto awo komanso kuti angakhale malonda awo akafike patali. Tiyamikire National Bank imene inabwera poyera kutithandizira kapena kukhulupirira loto lathu limene tinali nalo. Tionani lero tinapanga qualify kuja ku AFCON for the first time. Izitu zinachitika chifukwa cha kuti ena anatikhulupirira. Tili ndi chikhulupiriro kuti kubwera kwa strategic plan matimu athu onse tukamba ngati under 20 imene kwa nthawi yoyamba yafika ku ndime yomaliza ya muno mu Africa makamaka kupikisana nawo kuti akamenye kuja ku World Cup. Komanso kwa nthawi yoyamba yachinya timu ya Nigeria imene ku Africa kuno sinachinyidwepo. Izi ndi zina zokuti zitithandizira kunena kuti pamene tikupanga market kapena pamene tikunena za brand imene ya women's football zisativute kwa kwenikweni chifukwa pali nthawi zina zonena kuti sitingangodalira mwina boma nthawi zonse komanso patoka tiyesere kupeza ndalama mwina ndi mwina. Tikatele tafika pamapeto ankhani zathu mmawa uno koma sanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la Blantyre Water Board lati lipitiriza kupereka madzi aukhondo komanso kuonjezera mphamvu yopereka madzi m'madera osiyanasiyana. Boma lalimbikitsa akatswiri ochita kafukufuku ndi luso la makono kugwiritsa ntchito ukadaulo wawo kupeza njira zokhazikika kumavuto omwe dziko lino likumana nawo. Ndipo boma lati posachedwapa liyamba ntchito yopeza makontraktala okonza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka Ukaronga. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachiteya, mawa opambana.